mwancho murigereria ekero kondigereria kwa manyanga na gwikiri imeyo murobori bobori minobonda oyo koleto botambiri tukoria Jumaine ense ya mone nusu goika chinsa ibere ne nusu chamagoroba imegaiga asegeta seni yeito Kyandizi TV asto gutara baremi twakwana na ndi twasanga mange ine ekero koigwa sukari nguru ninki okweboria gose ninki omaite igoro ya sukari nguru mwancho murigereria ebigwansa botambiri go bagoteba nigo bikogorwa na soko goroko nige kwirege ka kobirosia tunondi getiga mwancho muri soko bakokwane eiga sukari nguru yayire nere togende korusi no mugako yo moga igana chikoto ta ingaki ere ningo naende iga ngaitore karondi geretiga na rusi sukari nguru eyu ekenege kombe eyo sukari nguru nere togende kobeka iga umugaka nakibono mbiyande baba na bomenye taiga ngunya gokora iga inde nkonyori bituki ngosomeria abantu buguma bugakongire ikumi bona iga tubwate iga yumeta abantu kuya kibukia tukogania torije anga gocha ayibono naro omugako ya totebiri ntochikoirana asare akatogochaka omorobire iga enga kiende kana barete asensemo ya South Mogrango na barete ase Chiombe chieri chikoeta nana chiamanya koba chiko baroseria amache gosomosori esupu erie yemesi nyanya koba yakorosi nguru kona sisi kula ndo chikwe manyigoro ye machine eyachire ye kerero yo konya korosia esukari nguru yega ndatengo tali goikira aseto ene emesi na kim kwama na kieko butoru yale tubakagalia se machine process yagendran kwa nini kuna tuwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na wana tuwatia ase gwetera ase SMS na boigo otubwati gwetera ase mitandao yetu ya page yetu muna www.ndizitv.net igonta tengo tali ntate ombwatie muna nakoro kiri twa rusinguru kwa nini ndatenda kuira kuruwa baka SMS na tombwati ngotali elinde ngo ikibene ngoro kina emesieli na kieko roseling kwa rubna omugaka ntairinga ebigwansa na biebiga ama ene ngwansere kora mbwati ngoro kina kinga yego chakira kwanza na kimbia mole yala bakwani ondeli moiga no engale koragira bona angoragira ese koragira to koregas kora nte yangu na kyokoro ya marita ngo kusaitoti saitoti kwani anjo saitoti njebone bangete yetu lyae inga nubu ya umugago naye aleta Joshua korokwa angira galia asemesie kubutorukera ndo chino iga mesine butoire konde ndo chesira kwaera egasi ene kimoko jera inuma tendo chimna nabasai mure negasi ngo wose negasi umuntara aremera ligokora baba gasti yere ngororo na gasi ndio sino wetum etakora tie bigari biteke to konya lito kona ndito ko bwate igo wetum ndiko litwera nya kwa ndaka sabuni wasera nyumba bana bakora baragira gasti yongororo to temo ne ngongwen ne bwate challenge sia lakini ukwegere ewa gasi ndio nsine bwate challenge ste yerengia gasti etabwate challenge ne bono no wisi ne bwate challenge no kwegerera na ko beke bibi itukori kwera wanya wakorire kwa kole lituko wanya ori deke bono ntiganda kuboria ndo chimna muraba saiga umate na ko musano musai gwesorania igasime ya mugondo basaba bange batete gasi ya bisi kiko kugera ni mwaro chenga tigo go se kwaro chenga tigo kole gasi yeiga ya mugondo gasi ya mugondo ne bwate ubuja bwae ne kero kote epiti oro nara kore tigas kitaon ange miaka 5 na chitengarana ngoji na ruobosa bona ngati ange tumese gasi yanka nka tuwa kana nyombo okonya 200 kiao wasena kia kinyombo etoni okonya 500 kiao notagera maji otagera sabuni kwanya nuri bosa okorire ndane nyombo ewa bona nini mo nkonya ko imokie mesie yeiga emesi ndo chenga nindo che oyo gotwe mesi ere mogondo gaiga na kibono ninga ndato gocha sore ndato endera ne gasi yao karango kwani ngocha baka sore tindi wote ni gasi na kibono aya mbira era ota na kyogoroko njeko kupata jembaso tena Patrick ndo che gasi okana yoko butole mesi ne mesi yango nge kurra kegima sana ora tebi yango kiagera to gocha gasi
gasi yetu bwa yani ekere tuagire gupima mang'ana ye town abeta makong okonya no kanyore besenke abane sukuru ebaganiti nabona abane batuminite kweli bona tigokore gasi onyore osomeria abana ndicho kubutole mesie ya ibieka nande ngoigunde mono abande bagotabanga mesie ya no igokonyora iga nabakonyana ni chingenda inse chirega iga aitoli kwa babu no kule mabutorega ya bono tu stimo esengenjo bone je samboto kuli igona nyora ngi uchigwa koregera kwa nyori aboko te momu aminyokanero kwanyikira rende igo kwara nyora mnande ne iga twara mnyokane chiringe kirende kene keyo kira mono akirende aboko le meria sengenjo ngo na jeje ngori ko ije kwa baba igo no mwancho muri ko igure challenges abalimi bagwetera igike karto kwa na igore chingana ise 2 minutes chingiti igo no gokora kero maite kero emesie igike gokoba orusana nurusana no chianjete igo ko iguru nako tanga no ekerebo nelio bugima bwa kongire go ikabuta butole igo elinere ndaligeria abana anda kingiora atebie omuri leto bweta sen Candice TV uno ko ligasi igana mono semia basae igo bali bagante gasi obisi nega neirie kero omosaya teme kora atema go jitaidi yake ara atema kora kore gasi yo ya makoko kogenda ujikuri kuna bego toka na okuri kukuchiro enyo kana abantu babira bange tigatemera ligenjera yae atema go jitaidi arosi industry bono mune bono mune kwanya ole industry mishimna tule emyaka renga wakore gasi ega na kole myaka 22 years okubutole mesi na gonya na gosie mesi kwa toro kyango na kemesi okubutolo mesi kubutoruga gokora nyaroli kwara nyaroli waka wate mahiga igo bon ega igoronga yogo chikwaira nga yogo chikwaira chimbande chigo chimbano jiga nigo simekwa ng'ombe erie ekinde gisimekwa nande bono ntaito endera kubutora bono nkotio kori gasi yao akaro nkwenda ase aba ebijana bya minto gaiga akaro bago chikwendera gosomba emesie totirimboke na barabu mbai mogesie emesie tonyeire bakagaria ase ego chikobekwa mbuya muri mwanse mbare na umera ni matisa itoti arantu arenge nere ayakayotira kumera kora tebia ngwae ningo nande na kikwanyore na ki egasi yo gosomba emesie ekoirete gati angorata na ya komene sukai naro na bongo babwate sinanje na babugore lirimo kabere ndio natebia basai bakore gasi ende yonsi ya musingi bwata chibesa ibagalia mangana mange yo konyakorangaranga gasi nero ne ba emesi gasi nero warunta to imokie mesi to gane nero nanje tiganda producer yane timati wose no morege tabu kegima nanje ndatengi mokie yane tonyeire bakamata aria erire tonyebeke tochake tochikonyesia torore na kiego siegwa mokuminga nche na kina imokia meke monyore ni chengo bakwanera gochia igo bono omwancho muri no genda togotorra iga nigo twachire aria ase mesie simekire twaye rusiri ororo nigo tokare konyeira aria mpaka agaria ase ego simekwa ende tomanya ngana aria agenderete gosena aria agokorekana tira tokonyeira bakasi machine kato sta around ende ntonya ko batugukwana tukarabuna chieri chigo simesie yo ostali wewe sangora tumeka muri chieri paka chieri ngo tumeka chire akara mo korigera chieri ne machine ninki gego machine mbuyago machine yego machine mbwango ai kono to konye bekaga beka bone mesel kai ano gasi gande to kweli na kibono ndo chene gasi ore na be gasi okora kanaiga igoko ikora teme si kwabe ko chimario no mosolio yo chaga igona nchira bango beke mesi ima etiko se producer okaberare
kubeke mesi kana kubeka gongana Chiombe chiko mena nero tokwirira chiombe chambe ande kerero na ya beirega tubwata abako beka na kwara mbwata abantu nane ambare bako beka na bono na acha mugaso lakini anyore basiri bayui bona igo toko entra kusiki tramweti yake dramu komi sesa na sasa yoko si dramu komi yoko sirimo yoko sirimo yagara toko si meke yoko sirimo dramu komi kusiki yake yayi nane hata tutekera muna bone mesieta lise machine yego komba ko sene yawo yayi ne yawo bwate chibi chibese chingana na kiyo koira ko nyori machine gune yega machine wana muni yeye yako enda kutika ye koro kune giroska tubwate giroska tubwate aina ya machine one ne giroska oko enda kutika kwa 480 wale ngana bo lakini nabo kwenye kombo y'abantu bandi kajya tari ke weka na wana mbwate ende nero kombo y'aba one ne ya kabiri kono kurukiga matanga yako bona matanga ndaliko hata wata kabisa kama ya korosi ndio tokoroka mulisia ekera ko kompea chieli ne machine anda tingira tete chieli to konyaro ko koros mati mange chieli tubakero ke chieli yo wocho kani kwa kanywana titu ko wocho kan tibi bebe osibere nini ande chikoros na bona matobe juice niko lakini machine ya chikoros na magutogotumia ekara ngorigera ringa na beko nyarkarange machine no ekwa nyingi igo nayo kwaira abantu bande meremo ngiora semye abasai skogani bona nje naba tari abasai onde bwens gasa wana muni gasa yere yagera iyo koirika ibe komanya bona igamna bona tolerika abasai bange mbarega bande bari banywa lakini gasteyo lakini kera bituko tukora siasa imiasta turuga niasta abantu nane ekirejo yasa kinyinge bona yote bataya basaye baira negati bari batabwati gas bateye sukuru atande baira negati yeye nero na wibwekane yo sukuru ayambia mono sana ingoba nonto chikoira na asore omoremi oito gose omumanyo oito endo chikoja ko kwanda ko tatebia mange otaina kyokora ebiasara ebibiao ingoba no aso mwancho morire noro chegaiga kuno moremi oito agandete kobeka MSC erito rusimogondo erikwane kyangango sokiere omosoria ose juice eria gochikonya ko bagya gonya kokoberiwa erinde nyako bakoko basukari nguru ndotoranda somo timokake ko kole toragenda kora tobwatia ase mitando ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sama ya YouTube Ndizi TV News na utumira SMS kwa tara senambe yo erase screen ya ugabu kama siko yako tobwatia ase website yetu www.ndizitv.net tutoranda somo timokake ngo ngwere na tole umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asoro segerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwoko bwatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirera natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo elikwe nyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyo mu cyokisi eyo yakarukiru Falcon Station wigo
na bukubakira esimi. Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Ni gotore ase bunge ya South Mogrango asabene to gotarira gosto kwanda abaremi ose omoremi kwene orio gosia sukari nguru na boigo ni gabwati machine chiae rikwene kianga ngolikare ebijana bikore gasi na boigo nehere ngwero nyorerare engere yae ya kera rituko tobwati ase metanete ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsama ya YouTube Ndizi TV News na bana utomera SMS wetrase nambe yo erase screen ya ogabu tosiko tobwati ase website yetu www.ndizitv.net wana se omoremi tonta tora tomanyanga machine ena kiyo kore gas twara gokobeke mesi kore ne totabyango toereserango wone machine ye ya kore gas kuringana iga ne mesi go eteraga maganda ali asoka muino ito kunyo kwa maganda asoka muino igara sokire muino amacha asoka mata gogo ne go be separate na mache na maganda arabu iga dinoroche twenda ngochoroto oro iga ne engineer engineer ye na macha alime amacha mako samba kuroche kila macha alime aya toka somba kuroche kwechori tangie etangie kwa nde buyo sina na yama ya kwa aka ganto bwate pipe ba pipe ya macha ali ya kwa utiga ali akendie engine kila akendie engine yama ya kunyaira ni arali nandeni yama ya kunyere nandeni arabu yama ya kubwata ga ali umutibioli noro ogwe wonchokanie ekwendeye yachi yareta yareta chinguru moino ekere yareta chinguru moino mesieri bona gokobe katego tene arabu yama ya kuonjoka kire ya bere boigo twamenya korosia macha ali twamenya kunyera liko machine yangu kale wale service ngikere ya kwama service ebo skibi batamanini etokonyirusia twanya kore service kuna kwa chichibe bachamatete manini yarasibigwa kwa tenchio ili kwa yasibigwa yama yakoba kona machoka ama yani kona machoka kutumeka mafuta ya ili kutumeka tise ya tokodere service yebo kona tete mukio mesomo mosolio yego toraira ko se juice anya irali korokwa amache sukari ngoba no tokonyabucha korwa kuruma ila wana mbuchera ngimo kia yamo na ayo mokia yamo ngoba no muno mwancho muri yo ndete korigereri ni gotoge ndete kobucha ose kobucha atotaviringa naga mache sukari toko imoki toire bakaliko gali torenga ningiyo kore kana liko igali liko wana raya kobucha go kwaigure ngachi bibata manini machine ya kore servicing igode yarana benga mune gali ora kore service wana mbucho ira ina ya nengo imoki nare tigabucha yaye igona bakubuche ke buyu go baira liko ba umma ando chikwa ndani ko ga ndo kinone yetara okubutoka ese nyancha gwa kabobe bana muno mwancho muri otoroche ana amachi esukari toimogeti toko ira liko ngai toko beka iga umuraga haya deka na watu konya umuraiga omwancho muri no toroche ni gotore liko toko imora amachi esukari bona watu konya umuraiga liko mwancho muri ya esukari nguru to korosi gotobuganga na beko runsa iga egasire likane nkonguri berariro ne litindi ebi uyu ebi kono wana twekire ga nindo chenga amdiko nara kobeka chinko oringe kiria kwa kunya sukiri onya chenchi ako chenchigwa to chikaraya to wada chikaraya sanemo ya to wada chikaraya sanemo emi beyemo wona ye koberi ya chinde yama ya korosi nguru igo moko beri kuru ntanga ni
chirogoro igo bona konyonchorana ige konya gwonchorana mbaka ngwikere bona se kori ekorito koya bona bona se korigererie yataki koritoa ne gane yembono to imoire bona match igo bona korusiga abekero kiraberire na leta guchigusari sukari na leta gusari Burundi omonto ne chinsaire ngabwanto kobera riko kaiga kyane ngoteri berariro ikoreri nyinge bonoga na benga muno monto na riko gandi gari kuru Nairobi gocha Kisii bona aba oine muno iyo gorutariko ga une engineer oine poiro bona bakoberaga chinsaire sana chingima chinsaire sana ari liberere na ndekera kuri kuruoro na taita bona omancho muri ngota iri berarire kaiga ni gori angakire na kieko gara ngobori nga oyokobera kaiga ni chinsaire nga arabere kera liberere ni gori litini kera ga sikobe komorero kobeka gwoka no yongo rusiale kora ngora kyango buno kurusiga iga buno gwonchora na go stera be gwonchora na gwonchora iga ngo poire no ra samani iga siano yo gwonchora igo kwa cheto ga somere ga sie yo konya gwonchora na go sena na cheto ka tuo korechi ronga somera kurugo iga ga sie go buno kunchi to ko ba go senoi ngangonda gwonchorera ka tuo korechi ngwatere iga ene nguru yana igo mwancho muri no che ga siga iga rero no borungi to korosia rero to taite sukari nguru ebe indu sirioka reka igo bano omwancho muri rere ni gotogandete gusanga amange igoro yo bole minobonda asto kwanda igoro yo korosia sukari nguru omwancho muri akarokora sukari nguru teli raisi use ya mate sukari nguru ne nkong mbekega igo mwancho muri na chagire ga sibene na inchero ndate kora abo kinge ga sie na nyimanyire igo bono abagirango ba minto na babwate siri twakwire karibu sana anda ken challenges kimo gwetera karmo kore ga sie weta niki nyingi oika pale temesi bona chombe tubwate gari chine na sati sengwachira natural museme sina mongote timo sengwachira ora gwachirigereri ne chine na sano mali chinsko enda ga na chikoenda ne mesi na ne tibibe chonse mwancho muri chombe cha kwana na chichiga ndete korokana ga bwa ase screen yawo buno mugaka yako nyako baga gotwerera bona ekibno kande to kore gasi ni matete bwa tibuya ni bwa tibuya buo kane bwa te bakobobe akero ko berisukari nguru yeiga andake nguchande ngono bwate chi challenges siroro chiri chi tetebe okoranga ni go chiri chinyinge jare ne chinyinge na bobo si sukari toko nyora bantu bao sometimes emosi yarukire emotonyere kuna bona isego otonyera tiri kurworo oika rusiri isabo yakona kyakore koiga bona icha challenges nere yumonto gwetera yere nyinge na kero gosumeka none Messi na bogosumeke Messi na ndi yakubuka andi kwira na gukubura ni kimbande kero goja koba yakore gose Messi nani yamanya koba iri tre kuburugera kuburugere sabarista oma yakanya oremi asanda kasama sabaya iga utatiga kutumeka muna chingo nti yako bakonya aya bona ama sabaya ya tokonya muna chingo na ande tubwata kero tutabwati masabaya kwanda twaruri miringamu yene atokobekara bune buna chingo na chingo ali masaba ali makasi se uto ya yele igo kotebalende no nyego gochime sie iga goikotware chibesa ne experience isenge nchonga uko digiore mete uko digiore chieli uko gorore machine uko bekora ndo akora igo tebe naro ngo tumekere chibesa no gochonyara chibesa uko tumeka chibesa nyingi sana umaye konyore gas bona nande ngora tebi gore ya sukari nguru ego ikira ase ikire liko iga bona sukari nguru ekere ikire iga bona una bono eturange konyerusio tweyore yende gari ni yende ne yarenge gari bona ke tukonyerusio rongo tutunyebekamo tuganye abantu baire Mauritius baire sukari enguru abantu bajikori abantu bari bakubeka bakecha ngaini igo sukari nguru ne bwate gasi nyinge okora ne bwate gasi nyinge okora lakini abono to kwe abono to ro kwa iberiga onye ko bwate ngombuire ekomena buya sana iga se ngombe no okora buya no okora buru iga nkora ra bantu ngori tole no anje nali ne kuna konajete nalire bakangwete myo yarurire umbo bekori ande kero kuri sukari enguru ebwete ekiagara tebwa tuburere bondo bwansi koibu ya mono andi konyerigererete bona nande yekire egatogotega ikegasirie ebinyinyi byonse bibigakwa ekiagara orubusi gagotonyera ya gusambire pi onya tuwika gukora bona tetogende naye tukore end process igari torenga chinguru echiasokire ngai chigo nchwango
tirera igone abende toko taiga bwana eri ngiye guchikoikeraga eri abere ndito gego soke arafu togende tukonyora yabekirwo ase nere narebekira semeke baisiko gari go bono omwancho morigereria nigo togendete gusanga igoro ya sukari nguru anene mono kuruga iga ase bonge ya South Mogrango ekarango koretera omorobori bobore minobonda ndete kora koira bakaria ase oborungi bobekire oborungi bokorogese kwante ya ene sukari oborungi akarabari kono borungi akara bwa gore process bwa sukari nguru bono togenda ngora ngora ki sukari ye bono ya rure rogora ari nkwa ngora ki ya togotire ya yerire bono igone ere yebekire ma ekere kubekwa na kiba kuimora kera na ri gusamba mono bono ekere bakubeka ntubwate gento tukuruka buni jaki bare banarete bakubekire jaki betogotereka ikara ya matiga bona kire ya bere matiga ibagotauri ni jaki babwate etulie yega batauri bamuraime bagotereka bona lakini ke gusamba gusekera yakendire ege gusamba igoteri ko ganyo kende ya ego kendi gwake lakitari mono yani enga bunero ngolio yani akwa mbe asiri ni poisa kwa buna gero gusiba bona igotete beni ke go kendi gwake yamanya kubekuga iga nekera kubekubwangu ekubekubwangu sana bwana kare yabekiru na beko tukumuga so igoro iga ya umero ya kubekuru ekiriri ya uma bwana kiriri babeka ebarusie mabati ali bachi gutangera embeo ali tari gusuguma umuriro nari tari gudiro umurese meyemo bachi gutangira gari boni yakongire bono tigutungusana nonyena na bokunye bwati bono igo bono ya kendi ingonya gukendere ke ukenda pina lyo kurusuma ukenda pi na bono twese konyirigire ine yama yaboga esikolige mne ya kendra bono kire ya kendi ndoko tunya yaku yaru gabone yabire sukari nguru bone yabe sukari nguru na bekuru bikombe ya biro le chitori bikombe bona igo bono omwancho murire goikirabu no ntete ndabutolera emorobiri yo gaiga ende tochikocha asense mwende agatatu tukwenda gusanga mange tumanya nga obuya bwa sukari nguru mboro byo ekere gocha asense mwe chibesa na kikugera batamengo batayanga oboremi nobonda igo tubwatie asemetando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mwe ya YouTube Ndizi TV News na bona utomera SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabu tabasiko bagotobwatia ase website yetu na www.ndizitv.net tituranda somo tumukakigo ngwira na tole Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Codes mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwancho mulire wetu seni gecho kia Ndizi TV nigo tore sense moyo rencho yere meye bunge ya South Mogrango astua talire omoremi oyo okora oboremi bwokoro isi askari nguru niko mate omwancho mulire askari nguru nige koro suwetera MSc ni MSc nero type a kurende askari nguru nige bwate MSc type ya ekoyero style motion de bwensi iko aso mwancho mulire ndato endera tukutubwatia wetera aso morobere gato endera gusanga mange buna kwa radio muchakano ntubwate omumanyo ito nande ore omoremi ito oyo okore oborimi oboiga asege kigetambe na chigoteye emiakere ngaiga andake akore oborimi oboiga kora tubwatia ase mitandao yetu ya website www.ndizitv.net na babo tomera SMS wetera sena biyo erase screen ya ugabu tobase kweba gotobwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News ende to yakoba togusanga ase obwamo ase oyo mitokora tebya ngondo chinga bono gwate kigaiga ase sukali nguru ya bekire bikombe ime na ndo tukwenda sande tukora na kiko rusigu maigaiga na muko yimo kikoruga iga mwayira gusene chiro kora tebyango emyakerenga kwa koro boli myobo obole myobo na iga na kole myako sina 8 total 28 years ange myaka 30 ange 30 kurugwa chake to kora una cha to kora ndiye gigia kunguse to endre to kora kera lituko kera ndo chebwati gasi nyinge na tiete gasi obwa gachi gachi kopimira subu achikarane nkomo kabati anya na mugondo kaona mugonde karigia masini ya makena yako sera ni chiombe nkarua sa masini ya make kuno muntu ndo bwansi ura promotive nkanyore kirasi gitangani na nakura kurwaro nkanyore kirasi gya kabiri bona nkanyone masini etibwatia sara sababu itali gutwara sara na wana ngo sigari na asire gari machacha liko maganda ne kiru maganda muna kwane kiru no rakutira chimbande chinyene na ande ni ndo setia sebona ngutira muwono na ande chikonya wale misiyo anda matukari mutu ewa igoto tebenga kwa koro boli mbaka ore experience bona ase chimbande chirigo na ni mugondo gochirani na ande mugondo gochirani chimbande na tuana chomosi ase na ale mbande ko ba gochirugo gochirugo ni okora ne nyaroro ine totake eri ko ba sukari etukonyi na chiragati yake twaro tonyero simbande mbande bona ndukunyira mugondo na anda senkoros kere na rosiriase ngwana nakachipara na rutimbande chi na rutoka buyo gasinini cyenya komera yewa ingire ngwira ni maiga kenda kuboria ase mesie yiga erasime mesie yakonge pima yako banguru gosina bogo chakano yake merrak mesie ye tugo cha keremerera cyagaro cyo cha keremerera riko banguru emerere to kwira chi factory ntobwate ndiwa ntobwata wendo ekogenda rona muticho transmara ine riko rosi skali kawaida skali to kutumia skali to kutumia eko na gutakana ne merere yebona kono kuruka ika ase skali nguru yiga munere iga ne bwana to kurusugume iga bwana gwatoro kiali ngwate magotoro kia mubuna yarua nde tora toire bakasorio kurusi ende tora sanga manera tebinga na kia kuruskali nguru yae nande bwo chikota ina kyo pa kuruka bwo chikota tebinga nga yoko ira skali nguru yao nde to tora agenda producer nde to bwati ende to samia abare minga skali nguru yiga na kia kurusugu asa yiga ngobono ngote be skali nguru ne bwate ne bwate no eke bwatu bobe ne bwatu buya bwaye no boro buya bwaye ikiagara muna bona iga chieri muna chichiane mono ngo chibekira machi uburungi na chibekira chianyo kiko cha machi chikonyo kigoti nzote ne kuruka iga na litogo nyisangano yo minto aiga no twachakerete omorobore iga bobore minobonda ekaro na isaransa iga nigo na lengero yo minto na ngoro kibuna skali nguru ekorosi gutime tu se producer no ndete ko rangu na gendete ko rusia skali nguru eyu na kibono omogaka ogendete ko rusia skali nguru na ndokora tebya ini inchasa marie tanguru kweba ni sionda makoli nigo no moremende bwe sukali bi kwanza no ibwete bi ko no uchumi abere nkongu ono rende na boto kuna kwerwa ne rage ntuto ira bane sukuru o masomo na ringi ndukie ngenja nene ono rende ko batebi ngarende ngakia ringi kunyarikana tonyore rende ase to ko ire sukali aite na ntoli gorire ligi jaigo tuira bane sukuru na ngwetani aguma ngada kinda tware baba otagotiga ndo chakara ko sukali nguru yega nere ko buneka gatari ko chiasara rende ekero ya ji ya beire iga
wono ntubwate ng'ombe kirari na bikubikira niguo ndagira gaiga yari aigutire nero na bemenyete ayekoro mumanyi bwo kubyerusia bikombe ime andake ngiye kugera yabuneka na bekonyoreka nege kombe iki amaje tarwete lige asibigu maje tayare tikurume igona ningo sibigu kere bono nobe yone zani tori ko zibi baba gweyora mbugete yao kore gazi yo no kene no na tori ko sibi no kaboko gai gende ngeyo katari ko sibigu una kwara kore gazi ya onki andake orasemie abasai gendo ndabatebi ibintu igasi ni nyingero yabasai baranyare gokora buna bone gasi ye mesi na ba onyoru mugondo roro na ba gusimike mesi era simikire mesi ye na ba konyoru mugaka ubwate mashini muno oyore gaiga na batoko gendoro tumugurie mesi eri tosie mesi eri umumurori onyore kibeseji ochire no nyanko sinera chiko mokonya subugi mabwaye ekiagera bono igegento muntu nyatubwati asoko nyare risiki yakera rituko na bubwatu muchando gusibona mbuye mono sana bono omwancho muri entete turasanga no yo minto oyore omonyene machine omonyene mesi nande nero omonyene okeregento gaiga na nero ge oete abaiga aba minto gaiga egasiba okora mugondo gaiga na igure nga ebinte ingo sibigubire igo na igure kere section neta eto muntu tebia ngo ina kia utanya gukwo moyo no nyendimo uma tukonya kumoyo ekerori kire gasi ya tukonya kumoyo gasi ekonga kibesa cyane ni bikombe bikire bakobeka gari utoba bika maji nonye no yogote na wika no na ko isibiyore toko gendo ubego bukuma bora na takoboko wiko osibyo koboko eri na bukumotre kwa garenduki utaiko na takoboko kuwata kana naigo nonye ko sukari ekubuneka ake ibikombe mbiro abone binde okonyora kibande gitegoroga okoba ugiakirani twagiakirani kireri tu kwanyana na kiye ko sukari okora gendo ekubuneka igobono asora ebuna omwana biashara onchororia bwe sukari nguru teri ngokoreterera sara gusene na boko yoneria bande sukari tekondetera sara ekiagera na ya bunekire etokwanda twanye bekira iye koenda aita yaswa chiombe chiari usinaoneria abantu obe nabakoneria abantu nande muntu nabakonera chikoneri chacho kubeka chiombe chiae na bande babwate gasi bakore ne bande babwate gasi bakore bona bono kora tebyango ase esabali ya otiganyero ke sabali yogo simika sukari nguru yego se sabali ya oyobolemi kora to tebyango chibi challenges siriko gwetera ebu no molemi oro monyene machine oro monyene okeregento challenges ya gwetera ne nyinge lakini no koremereri ekiagera ndire chusi mokori one gasi atonya tu sukari okuguru umaite ngokendi gwere ye ukendi uneke burugo bono bata ngo kerwe okendiro ngoli nguru okendiro ngoli kabisa no nyina iri ikora bene ngoli gosiaro na ya mosiaro kerete na mumnyete nyitari lakini agwena tu na bego gosiaro kera no kuguru ya rusiri lisangu aya sometimes na bako genda muna bono achikubika one chiombe mugongoteni onyore chigo chane chamwate no ko bono kirigi ntakurinda na ndekere buna bono gari eke tukubeke mesimu na gari ya samasin iyo kurinda tukubeka na yanga ntambe nkwara muna nchendu setie sweta yakore swenta na bochi kubeko mosi agenda na kiriki no koboko go challenges go buna bariga iba maitena wikiraga gutachaga naga bona ekero konyora guseno muntu taite omwega sieri tuko ngora mu access rora mobori gusena maite gusonya gutumika kigera onde na barache ese ngita taite chibesa agoteina amanyete ngora mu access ore nda umenya kunyara koboko omwega sieri tuko yeri tuko na otoko mu access twamenya kumwega asi unabona kira akiri muno mogeni nturi kumobeka agari riko yako na boro konya gutabanana agenda riko uyire nturi kumobeka asa masini etoko mobeka agari asa gusukema amaganda aina otokuruka amaganda ekiagera tukumobeka ochakirare onya konya experience gocha bona bona aseli tukonire ngoyo monta abwanete gwakanwa gusugwa kana yabantu gwetera okore gasi yeye una bona akere twagusi basire chibi ba 10 titukerio na baba bantu batano kire biba singi 300
ni rusa erutatu nkoba kira bare batano babagana chibesicho bona gotebe kwa create employment opportunity go chiase abasai kera kero kuliga litote baseli tukobaisa gosigo ande baganyenga kina ndo bairande igo na nkonya kuba oli chibesa bona una bona tuasire gochakira kiro mwa kire round unabona imesi to kire yalire etokwa ntwa kombwa ntwa bumanyi twa kombwa ina barubo na ntwa bogere togosi boni tu yabeire na ntwa chakire gosi igona tukondiyo bakora ya igo bantu tebe abubu ata banke babo mpali oli getenka buna permanent sengingo taro na barubu kere ngaki bona anda kenkyo ranyara ko kwanira ha general igoro ya sukali nguru nabo igo nyako bagotebinga nanka yoko yonia abantu bamintu ndabatene sukali nguru negendo kiamana na ande sauti mugirango kascrof yeito ni Messi na ande bona kere konyoni munabona ngocha bale bakwira na bagocha baire gari bachi kweyonera kira wachi kweyone na bakwenda banyone Mauritius ni yende tikumenya sibakwira igobona neto konyete na ande goikira na manya konyire yende yetari corona yabire meke na nyire factory karondigere timaga ya nega igani ndoche enyombero anda ke aga no kugacha sukali nguru gosene yake bona nyombe no kugacha sukali nguru na babararo mambi baimukira bona igoto tebe kere gasi okorega mugondo go ikomonta aboru 24 hours yako atakuri yoro maite si ntumanya ini na wogo tige sukali gago ochonyole achire onyora sara kogenda ina sarene na bona akero kwabiri go korega gasi iga anda kenoro chenga ne bwate progress go sengu onchoreliere omate kere gento kiale go chake miakeri kera emiaka akwa korire obole myoboiga na benge gwachagete ekerongo chiko iboru bona igote gwakorire emiaka baka na ikirega bono nankare gukuburia nga ase emiaka egwakorire onoroche maonchoreria anda arororo nkina agachete efundi na ringi na agachete matuka amange lakini kanyana kende tikiyo kena chakwera na mukono ne bintu ebi ndoche na maonchoreri na arororo amanene sana ikiagara abana bange basome takate bona asa matuka maega nigo mwaga tumekire chieri wekire bakayo monyene bono kwegoreire machine yao bona anda kingiora semi asibali na barobuo no nyeba bwato uwezo bwo kure machine kore na batatu wari uwezo bwo komboy Messi ngiora basemi nkena ariko sidabi antu baitu bari bwato uwezo bwo kure machine bagore chi machine yakora nchiborete na oba komboy kire ba komboy ekere machine yako komboa ekire gusitura mweyamo kere tali yao bona ndo wa gusingi 300 aya nando gwakana 300 saba kolegasi chinsingi 100 ikobona ayo manyene ekirere yao no bwate advantage obu ya wonge ikobona ko chakwa stamina bagore chimasini basumeke Messi erinde bachaka ko wosi bona anda ke omontara taka okonyora ekeroge ndete okora obonchoreri obwawo nga yara akonyore nchebona onde sauti mugirango asa akuru kunya kembene nyataru na ande kiro monta gota kondigia na bonda abaye namba yesimu nabo kubatebya namba yesimu ya ne 0727 89 61 71 ige ine nande nyeiro nde omorigeria nyako baga kunyimanya namba ya ne 0727 61 0727 89 61 71 bona igo bono nande ngana yawe ndire omwali gochi ase abalimi bande nereria yiga kutogo chokora omorobere obobore minobonda bona nje naye gotabya abalimi bande egasi yete tubwate egasi yake twanye bwatire ko bokoiga yerengia anche egasi yawe na buya anche taibwe ko manyene ekiagera na rira kwebesa onye tukonyanja na rombusa na bora atware Messi ebebusa lakini bona konyanjete nero nabe uwanja bona mbuya mono sana ase obosemi obubuya nande mbuya mono sana ase ngencho yogo tosemia mange igoro yo morobrio yiga boboremi nobonda astonya ko to gusanga nga esukali nguru no ayo bakonyera iga ne bwate process nande go tere process ina bakonyora chibeso stalibo bona mbuya mono sana igo bono omwanchiwa omorigereria abuna twanya rito ko batugochaka omorobrio yiga nigo twachagete no mugaka oyo iga ekera ko esukali nguru orwa ase ebikombe kore nde bono
sukari nguruwe iyo nere yiga yabeire kana koire chi process au kose ebitambokero au elikuwa nekyanga sukari nguruwe yiga ngo chikanyorore mugondo kwao kose nyumba mwao gabu kose aseduka yao timetia so mwacho muri lyanki gwesemire aseri tukoria lero igobono asomo sai egasi negasi janda ni janda nandego chiase oyo torigereti gasiende yonsi nabego kwa chibesa na kia mbengo gotebianga oboremi nobonda igobono goikenga kiendeli tukone chinsabune chialero kora tubwatie gwetera ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bana gotubwatia gwetera ase website yetu na www.ndizitv.net goikenga kiendeli tukone chinsabune chialero bye bye.